Kumponera kufupi ndi Kalinda Market kunali mkulu wina yemwe anachita ubwezi ndi Nkhawa, Mlaka Matenda. Nkhawa anagwa nazo mchikondi ndipo zonse zabwino kwa iye zimakhala zoyipa. Mlaka Matenda anali mulimi koma olo akolole bwanji amakhala ngati sanakolole, kudandaula kosachoka kwa iyeyo. Ndipo tsiku lina Mlaka Matenda anafuna kukayesa mwayi kudera lina ndipo anachoka kumudzi kwakeko wapansi nkumapita. Ali mkati mwa ulendo Mlaka anafika pa bridge pena poti aoloke. Amaopa kwambiri popeza kumaloko kunali koopsa sikumapezeka anthu chisawawa. Koma ali pakati pa bridge, Mlaka Matenda anaona munthu atavala zovala zokuda, maso ali pyu red ndipo sankaseka ooneka oopsa. Mlaka Matenda ngati adzikozere kukanika kuthawa kamba kamantha ndi Nkhawa. Ndipo munthuyo anati, usaope munthu iwe, dzina langa ndine Imfa, ndipo sindili pano kufuna iwe ayi, koma ndili ndi uthenga oti ndikuuze kuti mmawa laliwisiri ndikupita kumudzi kwako kuchokerako ndipo ndikukatengako anthu okwana 50. Mlaka mwamantha anabwerera ndi kuthamangira kumudzi nkukawauza anthu zoti wakumana ndi Imfa face to face, ndipo yanena zoti mmawa idzatenga anthu okwana 50 pamudzipo. Nkhawa zochuluka zinagwa mmuzimo, anthu osadya tsiku limene lolo, mabanja sanayende usiku umenewo. Kodi anthu 50 amene wawa adzakhala ndani? Nkhawa zimayenda m'mitu mwa anthu nzimenezo. Kodi ine mulibemo mmene momo? Kodi ndi aneba, ana anga, chibwezi changa chicha, kapenanso adadi alimo mmenemo? Kunali zii ndi anthu osapemphera omwe Mulungu samachoka pakamwa pawo usiku umenewu. Ndipo tsiku losatira mmuzimo munafa anthu okwanira 500. Mlaka Matenda anapsa mtima poona kuti Imfa ija inanama choncho. Anathamangiranso ku bridge kuja kuti akumanenso naye Imfa ija. Anayipeza Imfa ikudikirira ndipo Imfa inamwetulira nati, iwenso wabweranso? Mlaka mokupsa mtima analoza chala kwa Imfa nati, unalonjeza utenga anthu 50 koma watenga anthu 500, umanamiranji iweyo? Imfa mosekerera inati, zoonadi ndatenga anthu 50 okha kumudziko. Komano Nkhawa ndi zomwe zinabweranso nkuzatenga anthu 450 otsalawo. Imfa inapitiliza nati, Nkhawa ndi mantha zinapha kwambiri kuposa ine mmene ndimaphera. Nkhawa ndi Imfa zimenezi ndi zomwe nthawi zonse zimapha kwambiri kuposa ineyo. Anthu atamva zoti ndikubwera kuzapha Nkhawa zinawatenga ambiri ndikuwapha. Dziwani inu anthu, muli ndi limiti ya zinthu zomwe mungapange control. Zina si zanu simungapange control inu olo mutachenjera bwanji. Simungapulumuse munthu kuimfa. Ndiye chodandaulira chinali chani? Munauzidwa kuti muzifa ndipo njira yofera sinatchulidwe, ndiye chomakaombezera ndi chani munthu akafa? Dziwani dziko lino kuti ukhale mokondwa wayenera kukhala ovomereza kuti palibe zomwe ife tingapange control kupatula zochepa zokha. Inu olo mutakhala dolo bwanji simungazembe Imfa, matenda, umphawi, tsoka. Mulungu akati siubereka ndiye kuti siubereka, akati siudzapeza banja ndiye kuti siudzapeza banja. Ndiye chodandaulira ndi chani? Ndi zinthu zomwe zimayenda automatic ngati zimene zizi. Mkulu uja anaphunzira zambiri kuchokera ku Imfa imene anakumana nayoyo. Nthawi zambiri Imfa zambiri zomwe zimatichitikira ife anthu zimatichitikira kamba ka Nkhawa ndi mantha. Tasangalalani ndi mbali yokhayo yomwe ili yabwino ndi kusiya kudandaula za zinthu zina zomwe Mulungu wafuna kuti zikhale choncho. Moyo wanu sungafanane ndi wa Trump, wa ndulu siofanana ndi wa Juma. Ndi gemu yongosankha mbali yokhayo yomwe ili yosaola nkumadya nkumakhutira. Ndine Dean Studios. Osayiwala kuuza aneba afike ku page ino tizicheza. Osayiwala kuwaonesa pomwe pali batani lopangira follow kwinaku. Mukupanga share nkhani ya Mlaka Matenda.